Хӳхӗм те пултаруллӑ, ӑслӑ та хастар чӑваш пикисем ҫак кунсенче Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем «Раҫҫей чӑваш пики» конкурс-фестивальте тупӑшрӗҫ. Унта республикӑри тата чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенчи 21 хӗр хутшӑнчӗ. Чӑн-чӑн чӑваш пикин мӗн-мӗн тума пӗлмелле? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. 21 пике акӑш евӗр ярӑнса тенӗ пекех сцена ҫине тухаҫҫӗ. Пӗринчен пӗри илемлӗ. Анчах та конкурс-фестивальте ҫӗнтерес тесен сӑн-пит енчен хитре пулни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Мӗн авалтан чӑваш пики сӑпайлӑхпа, ӗҫченлӗхпе палӑрса тӑнӑ. 21-мӗш ӗмӗрти хӗр-упраҫӑн чи-чи маттуррин ятне тивӗҫес тесен ҫак енсемпех палӑрмалла. Тутлӑ апат пӗҫерсе ҫӗр ҫывӑрма пӗлмерӗм, тет Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Кристина Калинина. Кам чӑкӑт, кам ҫӗрулмипе ҫӑмарта пӗҫерсе килнӗ. Питӗ савӑнӑҫлӑ, кӑмӑл-туйӑмра темле хумхану та пур. Веҫ лайӑх пуласса шансах тӑратӑп. Чӑваш пикисем илемлӗ калаҫнипе пӗр танах пысӑк пултарулӑхпа та палӑраҫҫӗ. Тӳресене кашниех тӗлӗнтерме тӑрӑшрӗ. Кам юрӑ-ташӑпа, кам илемлӗ сӑвӑ-калав вулама пӗлнипе. Акӑ вӑл мана вӑй парса пыраканӗ, малалла талпӑнма ҫунат хушаканӗ. Пирӗн несӗлсен йӑла-йӗрки. Ӑс-тӑн шайне тӗрӗслекен конкурс чи йывӑрри те хумханулли пулчӗ. Ҫак тапхӑра парӑнтарас тесен пикесен чылай хатӗрленме тивнӗ. Ыйтӑвӗсем тӗрлӗрен-ҫке. Мӗн пирки чӑвашсем чӗлхесӗр янавар тенӗ-ши? Эпӗ пӗлмест. Пӑлханӑва сирме пулӑшакансем вара куракансем. Кашни тапхӑр хыҫҫӑнах вӗсем пикесене алӑ ҫупса савӑнтарчӗҫ. Чӑвашлӑхшӑн ҫунакан хӗр-упраҫшӑн тӳресен сӑмахӗсем те пӗлтерӗшлӗ пулчӗҫ. Мана питӗ тӗлӗнтерет пирӗн чӑвашсем хушшинче туслӑх, туслӑх ӳсни, туслӑх. Хӗрсем сцена ҫинче хӑйсене тытма пӗлни, сӑпайлӑ, чӑвашсем вӗт ӗлӗкренех сӑпайлӑ пулнӑ, сӑпайлӑ та ҫемҫе сассисемпе хӑйсен пултарулӑхне пире тӗлӗнтерсе кӑтартрӗҫ пире. 2022 ҫулхи Раҫҫей чӑваш пики кам пулни паллӑ. Ҫак сумлӑ ята Муркаш районӗнчи Анастасия Поркина тивӗҫрӗ. Ӑна 50 000 тенкӗлӗх сертификатпа тата чӑваш тухйипе савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Артур Галкин.